Umugwi w'igihugu wigenga ujejwe agateka kazina muntu urashima umwumvikano w'abanyapolitike washizeho rwa rupapuro ndanganzira rutanga indinganizo yerekeza ku matora y'umwaka w'2015, hamwe na ka karanga k'inyifato abanyapolitike bogira mu vyerekeye aya matora. Uranashima ukuntu abo vyega bagiye barahura ngo basuzume ko ivyo baganiriye n'ivyo bashinze biriko birashirwa mu ngiro. Uyu mugwi wigenga ukaba usavye abo vyega bose kutadohoka ku biri muri rurya rupapuro ndanganzira na karya karanga k'inyifato bogira, ahubwo babandanye babishira mu ngiro kugira ngo habe amatora arangwa n'umwidegemvyo, amatora atunganijwe ku mugaragaro, amatora adakumira kandi arangwa n'umutekano. Umugwi w'igihugu wigenga ujejwe ivy'agateka kazina muntu warashimishijwe no kubona iyandikwa ry'abanyagihugu mu bijanye n'amatora yimirije ryabaye mu mutekano ukwiye, naho havugwa ivyariko birakorwa aha na hariya bishobora kugira ingaruka mbi ufatiye ku iyibwa ry'amajwi. Umugwi w'igihugu ujejwe agateka kazina muntu ukaba warashimye kubona umugwi wigenga ujejwe amatora waremeye ko hariho ibitagenze neza, kandi n'abandi bakurikirana ukundi vy'amatora biriko biragenda bakaba barashikirije ivyabateye amakenga. Umugwi w'igihugu wigenga ujejwe agateka kazina muntu urasavye inzego zifise uruhara runini mw'itunganywa ry'ibiraba amatora, na cane cane umugwi w'igihugu wigenga uraba ivy'amatora hamwe n'ubushikiranganji bw'intwaro yo hagati mu gihugu, kwamiza ku mutima ko irya ntumbero yafashije abegwa n'ivya politike bakumvikana ku rupapuro ndanganzira yoguma ari umushinge igihugu cubakirako mw'itunganywa ryiza ry'amatora yo mu 2015. Umutima w'ibanga hamwe no kugendera ijambo n'ingingo niko karanga keza k'abashinzwe amabanga y'igihugu, gatuma n'itunganywa ry'amatora ryemerwa na benshi rigahumuriza.